That or maybe. Yus yuav tsum ua yus cij mus ua. Puas kaj? Puas kaj? Na kaj. Cuab thoj los los? Kab thoj ne. Cuab thoj. Cuab thoj mas. Me hu dab tsi na? Me hu nyob no. Cuab thoj no. Cuab thoj. Cuab thoj. Cuab thoj. Muaj txiv ncuam thoj. Tus meej lawm. Tus meej muab dlawb ua ke mas. Nyiaj Xyooj. Nyiaj Pov. Nyiaj Pov, Nyiaj Xyooj. Kuv ces yog Xyooj Tsab. Los, koj Xyooj Tsab los? Kuv lam vais li no xwb tsis yog. Nyiaj Xyooj. Phem. Phem na. Saum no neeg zoo heev ho, nyob hauv lam ua phem xwb ho. Ntu mej mas phem tshaj plaws qab ntuj khwb na. Xav paub phem yom. Xav kiag kiag ntxu li tus laus. Nej ntawd twb kuv qhais nej os. Nó là em 18 rồi, nhưng mà trước em chưa kiện thôi, kiện thì em đi từ lâu rồi, nó dạy. Là dù. Kiện thôi, em bù xíu rồi. Tôi chỉ tao, đây tao đừng có tôi, nó tao nói cái gì. Yeah.